Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, къызыгурыӏуэ зыщӏэм гъунэгъуу ущыбгъэдэтым и дей, гугъу уемыхьу нэхъ тыншу улъегъэӏэс узыхуейм. Къытехуа, ауэ псапэм ӏэджи къокӏ, псапэр ахърэтым къыщитыжыну псапэр, дунеягъэкӏэ абы пэкӏуэну гуэр. Дунейр Аллаху Тэхьэлам и дей аргъуейм и дамэм и уасэу щытатэмэ, цӏыху джаурым зы псы ӏубыгъуэ иригъэщӏынтэкъым, жери. Ди хьэдис дерсхэм япыдощэж дэ нобэ Алыхьым жиӏэми, ди тхылъым псалъащхьэу дызыхэтыр Аль-Имам ан-Нэуэуи псалъащхьэу хьэдисхэм яхуищӏар мы дунеягъэм зыдомыгъэхьэхын жиӏэрэ нэхъ мащӏэ пщӏын. Мыдкӏэ нэхъ мащӏэ уиӏэмэ, ар зэрынэхъыфӏыр жерикӏи, а еплъыкӏэр нэхъ иӏэу щытщ Имам ан-Нэуэуи, нэгъуэщӏ еплъыкӏи зиӏи щыӏэ, дауикӏи. Ауэ ар къыхихауэ, мис мыхэр абы и дэлилщ жерикӏи, къехь акӏэ аятхэр, хьэдисхэр. Мыбы ехьэлӏауэ зэӏым-тӏэуӏым къызэрыхэдгъэщар мы хьэдисхэр тэмэму къыдгурыӏуэн хуей. Хьэдис къэскӏэ езым къэгъэсэбэпыкӏэ иӏэжщи, абдежым дей къыщыгъэсэбэпын хуейщ жытӏэурэ. Мыхэм зэ дакӏуэцӏрыкӏыу щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, иджыри зэ къызэщӏэкъуауэ абы дытепсэлъыхьыжыну. Мыбы псалъэмакъи къыщикӏ щыӏэ, уеблэмэ зым зыр адрейр игъэкъуэншэжу, мис абыи щынэс щыӏэ мы ӏуэхухэр. Фщӏэжрэ хьэдис дызэджахэр? Хьэмэрэ фэраӏэ щыӏа дерс кӏуам? Зыфхъуэжрэ фыкъакӏуэрэ? Сэ зэрысщӏэжымкӏэ иужьу дыкъызэджа хьэдисыр Сэхл ибн Сэгьд радий Аллаху анху къиӏуэтэжа хьэдисрэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дей зылӏ къакӏуэри къеупщӏащ, къечэнджэщу, Я Расул Аллах, къэзгъащӏэ, къызгурыгъаӏуэ, злэжьу щытмэ, абы иужькӏэ Алыхьми фӏыуэ сыкъилъагъуу, абы иужькӏэ цӏыхухэми фӏыуэ сыкъалъагъуу сыхъуну, мис ауэдэ ӏуэхущӏафэ, ауэдэ лэжьыгъэ щыӏэмэ къызжеӏэ, жерикӏи. Тӏуми хуей. Алыхьми фӏыуэ къилъагъуну хуей, цӏыхухэми фӏыуэ къалъагъуну хуей. Ауэ аитӏур пхуздэхьыну? Аитӏур пхуздэхьынукъым, аитӏур зэгъусэ зэи пхуэщӏынукъым, Алыхьыр арэзы пщӏымэ, цӏыхур къэбгъэгубжьын хуей, цӏыхур арэзы пщӏымэ, Алыхьыр къэбгъэгубжьын хуей, жиӏэу къыжриӏакъым. Атӏэ къыжриӏар сыт? Мис мыр щӏэи къохъулӏэнущ, жиӏа. Изхьэд фи дунья юхьиббука Аллах. Изхьэд фи дунья юхьиббак Аллах. Фщӏэжрэ? Дунейм, дунейм, дунейр фӏыуэ умылъагъуу Алыхьым зыкъегъащӏи, ар къыбдищӏэмэ, Алыхьым фӏыуэ укъилъагъунущ. Уэзхьэд фима индэ наси юхьиббак ан-нас. Цӏыхухэми яӏэщӏэлъыр ухуэмейуэ къегъащӏи, ахэми фӏыуэ укъалъагъунущ. Тӏум дейкӏи зыхуэкӏуэжыр а дунеягъэра плъагъурэ? Тӏум дейкӏи Алыхьым и фӏэфӏкъым дунейм удихьэхыну, цӏыхухэми я фӏэфӏкъым дунейм удихьэхыну. Алыхьым щӏыфӏэмыфӏыр гурыӏуэгъуэ. Алыхь Тэхьэлам мы дунейм зыри пщӏэ хуищӏакъым, мы дунейр лъабжьэ ищӏакъым, атӏэ лъэмыжуэрэ, зэпрыкӏыпӏэуэрэ, щхьэусыгъуэ нэгъуэщӏым хуэпщӏуэрэ. Мис иужькӏи къэкӏуэну хьэдис Аллаху Тэхьэлам и дей дунейр зыгуэр щиуасэу щытатэмэ, дин зыхэмылъым, Алыхьыр зи фӏэщ мыхъум, джаур зыхужаӏэм, зы псы ӏубыгъуэ иригъэщӏынтэкъым, жерикӏи. Мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэлар адрей дунейм къеплъу, уэ абы нэгъуэщӏ зыгуэру уеплъу фӏэфӏ хъуну Аллахь Тэхьэлам. Мыдкӏэ цӏыхухэм дей дыкъакӏуэми ар дыдэра, ауэ цӏыхухэр нэгъуэщӏщ абы зэреплъыр. Лъабжьэр зыуэ щытми икӏи цӏыхухэр къызыбгъэдэкӏ, къызыхахыр нэгъуэщӏ. Цӏыхухэм Яфӏэфӏщ дунейр икӏи а яфӏэфӏыр уэри пфӏэфӏу яфӏэфӏкъым. Нтӏэ, атӏэ езым яӏэу уэ уимыӏэу, езыхэр тхъэуэ уэ Гугъу уехьу. Ауэдэу нэхъ къащтэ, и щхьэм щыӏэу щытмэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхур цӏыхущ, дауэдэу мыхъуауэ щыту щытми икӏи, дауэдиз имыӏами, дауэдэу жумарту щымытами, дауэдэу цӏыхуфӏу щымытами, цӏыхур цӏыхуу къонэ. Хуэныкъуэу, хуэныкъуэныгъэр бгъэдэлъу. Аращи, езыр хуэныкъуэ пэтрэ, уэри абы езым ухуэныкъуэу фӏэфӏынукъым. Зэ фӏэфӏын, тӏэу фӏэфӏын, ещанэм дей фӏэфӏыжынукъым. Аращи, цӏыхухэм закъытомыгъэхьэлъэ жиӏэурэ я дунеягъэ ӏуэху теухуауэ закъытомыгъэхьэлъэ, зыкъытебгъэхьэлъэмэ фӏыуэ укъалъагъунукъым. Мис ара лъабжьэр. Абы къыкӏэлъыкӏуэу дыкъызэджа хьэдистэр Ан-Нугьман ибн Башир радиаллаху анхума къиӏуэтэжарат. Умар радиаллаху анхум и зэманым цӏыхухэм я псэукӏэм зихъуэжат. Япэм ямыӏэу куэд яӏэ хъуат. Мис абдей тӏэкӏу закъригъэщӏэжыну ягу къигъэкӏыжащ, мис мыхуэдэу зэрыщытар Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым жерикӏ. Сэ срихьэлӏа, жиӏа, си нэкӏэ слъэгъуа Алыхьым и лӏыкӏуэу алейхи сэлату уэсселам ишхын имыгъуэту, и кӏуэцӏым иригъэхын, жьэдилъхьэн имыгъуэту, и кӏуэцӏыр кърикъуэнтӏыкӏыу, мокӏэ зигъазэу, мокӏэ зигъазэу, уеблэмэ а хъурмэ, Хъурмэ лӏэужьыгъуэхэм щыӏэм я нэхъ ӏей дыдэм хуэди имыгъуэту мис ауэдэ махуэ къыхуихуащ, жерикӏи. Аращи, ахэр зыщывмыгъэгъупщэж, Алыхьым фӏыщӏэ хуэфщӏ, къажриӏэурат. Иужьу дыкъызэджа хьэдисыр зэрысщӏэжымкӏэ, Аишэ къыбгъэдэкӏара, радиаллаху анху, Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселам дунейм щехыжам, ди унэм цӏыхум ишх хъуну зыри щӏэлътэкъым. Хьэ гуэдз лӏэужьыгъуэ хьэ щыщу, ауэ текӏутапӏэм, телъхьэпӏэм и дей текӏутауэ тӏэкӏу телъти, жи. Арат щыӏэри, абдей къытесхыурэ ар сшхыурэ куэдрэ срикъуащ, жи. Куэдрэ срикъуа. Иужькӏэ. Сыту куэдрэ срикъурэ, жиӏа хъун. Тӏэкӏу хуэдэуи щытщ, ауэ срокъу, жерикӏи, къэспщащ, жи, дауэдизу пӏэрэ зэрыхъур мыбдей телъыр, жи. Къэспщри абыкӏэ, абы иужькӏэ сыухащ, жиӏа занщӏэу. Абы иужькӏэ кӏэ къыхуэкӏуа. Мис мырикӏи мы хьэдисми къигъэлъагъуэр ара, алейхи сэлату уэсселам и псэукӏэу щытар. И гъащӏэр зэрекӏуэкӏар нетӏэ къыхэща, зэриухари мыбдежым дей къыхощ. Ауэ нэгъуэщӏи дауикӏи къыхэхуа, алейхи сэлату уэсселам, и гъащӏэм, ауэ мыбдей Нэуэуи къыхигъэщыну зыхуейр ауэдэ зэрыхэтар, ауэдэ псэукӏэ зэраӏар, ауэ ауэдэу фыщыт. Жиӏэураӏым ӏэмал имыӏэу. Атӏэ, ауэдэуи ущытынкӏэри хъуну, ауэдэу щыти щыӏэ, щытаи щыӏэщи, Алыхьым фӏыщӏэ хуэщӏ. Ущымыкӏ сыт щыгъуикӏи зы щытыкӏэм дунейр теткъым, жиӏэ хуэдэура. Пэж, Исмел, ара дызнэсар? Ибн Хьэджэр, рахьимэхуллах, Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мис а и псэукӏэу щытам ехьэлӏауэ гъэщӏэгъуэну зэпкърех абы. Ауэдэу зыри имыӏэу къыщӏыхуихуэу щытар, жи алейхи сэлату уэсселам, зыри и унэм щӏигъэлътэкъыми аращ. Зыгуэр къахьу щытмэ, занщӏэу зыгуэрым иритыну, нэгъуэщӏыр япэ иригъэщыну, мис ауэдэу щытт. Армырамэ щыӏэт мылъку, къахьт куэду, езыми къыхуэупсат. Ауэ къыщӏинэтэкъым и унэм. Хьэщӏэ къэкӏуами, нэгъуэщӏ тхьэмыщкӏэ къыбгъэдыхьами, зыри къигъанэтэкъым. Ар ауэдэ и бгъэдыхьэкӏэ иӏэу щыта, алейхи сэлату уэсселам. Зы лъэныкъуэкӏи езым хухэхауэ пӏэрэ ауэдэ псэукӏэр жигъыӏэу, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи а зэрыжытӏауэ езы и бегъымбарыгъэм теухуауэ, езы бегъымбарыгъэм теухуауэ, зы зы цӏыкӏу теухуауэ шэч къыхуэмыхьын хуэдэу, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ иӏащ жаӏэ. Акӏэ къакӏуэр Исмел, лӏо итыр уи дей? Обратили посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, Джувария бинт Аль-Харис, Амр ибн Аль-Харис, да будет доволен Аллах, обоим сказал. Скончался посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, не оставив после себя ни динара, ни дирхема, ни раба и невольницы, и ничего, кроме белой мулицы, на которой он ездил своего оружия, и той земли, доходы с которой он велел раздавать в качестве милостыни для путников. Тӏэйб. Адэкӏэ къыкӏэрыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр мыбы ипэкӏэ блэкӏар хэт къэзыӏуэтэжат? Аишэ. Мыр, мыри Аишэ хуэдэу Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и щхьэгъусэхэм ящыщщ къэзыӏуэтэжар. Хьэмэрэ абы и дэлъхура къэзыӏуэтэжар? А? Щхьэгъусэм и дэлъху. Ауэ ар щхьэусыгъуэ дыхуэхъунурэ а Джуэйри дытепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэмэ. Къэзыӏуэтэжар Амр ибн аль-Харис. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дунейм щехыжам динари дирхьэми къигъэнаӏым. Динар жаӏэу щытмэ, занщӏэу уигу къэкӏыну сыт? Дыщэ ахъшэ. Дирхьэм жаӏэмэ, сыт уигу къэкӏыну? Дыжьын ахъшэ, дыжьын сом. Пщылӏи къигъэнаӏым. А зэманым пщылӏ щыӏэт. Пщылӏ цӏыхухъуи, пщылӏ цӏыхубзи. Нэгъуэщӏи къигъэнаӏым, и махъшэ хужьым къищынэмыщӏащ. Езыр шэсу тесым мис апхуэдэу махъшэ иӏэти, ар къигъэна, ӏэщэ-фащэ иӏахэр, мис ахэр къэна, мыдкӏэ щӏы гуэр щыӏэти, ар сэдэкъэуэ уэкъфу игъэувауэ щытащ, жери. Мис ар зэпкърытхыу. Амр ибн аль-Харис, сахьабэхэм ящыщу щыта Джуэйрие и дэлъху. Джуэйрие бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и щхьэгъусэхэм ящыщщ, гъэзэуат гуэр щыӏауэ гъэр къащӏри зы гуп къыщашам абы щыгъуэ щхьэгъусэ хуэхъуауэ щыта алейхи сэлату уэсселам. Щхьэгъусэ щыхуэхъум абы и щхьэусыгъуэкӏэ мыдрей гъэрхэр псорикӏи яутӏыпщыжауэ щыта, езыми диныр къищтэ, мыкӏи къызыхэкӏа лъэпкъми диныр къащтауэ щыта, куэдым и фӏыр ялъэӏэсауэ щыта а Джуэйрие. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыщишэм и дей мис апхуэдэ щхьэусыгъуэ хэлъут къызэришэр. Я лъэпкъым и нэхъыжь, я тхьэмадэ хуэдэм ипхъу. Мис апхуэдэт щхьэусыгъуэ, щхьэгъусэ нэхъ ищӏыр, абы щытмэ, ар щхьэгъусэ хуэхъуу щытмэ, мыдрей лъэпкъ псорикӏи ялъэӏэст ар. Мыбдеи ауэдэ. Джуэйрие къыщыхэщакӏэ мыбдежым дей зэрыжытӏауэ, абы къыбгъэдэкӏауэ хьэдис зыбжанэ. Джумыӏэ махуэм ар хэбубыдыкӏыу и закъуэ унэщӏ зэрымыхъунум ехьэлӏауэ къэкӏуа хьэдисыр къиӏуэтэжа Джуэйрие. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр и дей къыщӏыхьат жи абы джумыӏэ махуэу нэщӏ. Нэщӏ ист жи мо Джуэйриер. Арати къеупщӏа алейхи сэлату уэсселам. Дыгъуасэ унэщӏа жерикӏи. Хьэуэ. Пщэдей унэщӏыну? Хьэуэ. Нтӏэ арамэ, уи нэщӏыр къутэж, къутэ, жиӏащ, хэшхэ. Джумыӏэ махуэр хомыубыдыкӏ, къыжриӏэурэ и закъуэ щхьэусыгъуэ ауэдэ иӏэкъым. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам пщэдджыжь нэмэзыр ищӏри, жи, къыщӏыхьэжри, мо Джуэйриер езым и нэмэз щӏыпӏэм и дей зикр ищӏу щыст. Ауэдэу къигъанэри дэкӏри, духьа зэманым къыдыхьэжри а здэщыса дыдэм дей щыст, зикр ищӏу Джуэйрие. Сызэрыщӏэкӏрэ абы лъандэрэ мыбдей ущысура, жерикӏи, къеупщӏа. Нтӏэ, сыщысщ, жерикӏи, зикр ищӏу. Нтӏэ, жиӏа, сэ уэ уи ужькӏэ псалъиплӏ къудей щэрэ къытезгъэзэжурэ жысӏащ, жиӏа, ауэ жыпӏам псоми поув, жиӏа. Ауэдиз лъандэрэ жыпӏэ, ар поув. А псалъиплӏыр, Субхьан Аллахи уэ бихьэмдихи, гьэдэдэ хъэлкъи, уэ зинэтэ гьэрши, уэ рида нэфси, уэ мидадэ кэлимати. Мис ар жыпӏэу щытмэ, мобы нэхъри нэхъыбэ мэхъу, хуэдизи мэхъу, нэхъыби мэхъу. Аращи, плъагъурэ, мис апхуэдэу щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, къызыгурыӏуэ зыщӏэм гъунэгъуу ущыбгъэдэтым и дей, гугъу уемыхьу нэхъ тыншу Улъегъэӏэс узыхуейм. Мыбдежым дей сыт къиӏуэтэжыр? Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дунейм щехыжам, жи, динари, дирхьэми, пщылӏи къигъэнаӏым. Зэрыжытӏауэ, пщылӏ а зэманым щыӏэу щыта, нтӏэ, мыуэдэр пщылӏу щыӏа сыт жиӏэуэ къыхэщхьэр сыт жыпӏэу щытмэ, ар зыхуэхьын хуейр ахэр псори щхьэхуит ищӏыжауэ, ахэр псори имыӏэжу ара и лӏэгъуэм и дей. Зыри къигъэнам и махъшэм къищынэмыщӏа жери махъшэр къыхощ мыбдежым дей, махъшэ хужьыр. Махъшэм теухуауэ и цӏэр фщӏэрэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и махъшэм? Аль-Къэсуа. Къэсуам лӏо къикӏыр? А? Зей тхьэкӏумэр пыупщӏа жиӏэура мащӏэу? Ауэ и тхьэкӏумэр пыупщӏауэ щытатэкъым а и махъшэм. Дауэ фӏаща? А? И цӏэмрэ зыфӏащамрэ ӏэмал имыӏэу сыткӏи зэтехуэн хуейкъым дэ. Ауэдэ цӏэ махъшэхэм фӏащу къекӏуэкӏти, мобыи фӏаща, ауэ тхьэкӏумэм зыри пыупщӏауэ щытакъым, жаӏэ. Махъшэр а къыздикӏар дэнэ жыпӏэу щытмэ, хьиджрэ щищӏынум щыгъуэ Абу Бэкр, радиаллаху анху, махъшитӏ къищэхуати, зы махъшэр ууей, зыр сысейщ, жери щыжиӏэм, хьэуэ, и уасэ уэсту фӏэкӏа сыхуейкъым, жиӏауэ щыта бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам. Мис апхуэдэу къищэхуауэ щыта. А махъшэ дыдэра мэжджытыр щащӏынум щыгъуэ яутӏыпщу, ар къыздэувыӏэм и дей мэжджытыр щытщӏынущ жаӏэу зэращӏауэ щытар. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и ужькӏэ Абу Бэкр и зэманми мис а Бакъигь зыхужаӏа кхъэм и дей и ӏэгъуэблагъуэм утӏыпщауэ щыхъуакӏуэу итащ жаӏэ. А зэманми лӏауэ жаӏэ. Къэсуа жиӏэу щытмэ, къыбгуроӏуэ занщӏэу махъшэр махъшэ анэ хужыпӏэну, адэу щымыту анэ, ауэдэу зэрыщытыр. Ар щӏыжытӏэр а сирэр, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и псэукӏар трахыжауэ, кино ящӏыжауэ щыӏэщ куэду зэмылӏэужьыгъуэу. Нэхъ ипэ дыдэу зытрахахэм ящыщщ а Рисалэ жерикӏи, Послание жиӏэ. Фрихьэлӏа? Адэ ипэ дыдэ трахахэм щыщщ ар, иджыри блыщӏ ищӏ къэхьэ. Абы хъыбар гуэр иӏэти ара ар щӏывжесӏэр? Ливием я нэхъыжьу тетахэм хэт и цӏэт? Къэзафи. Абы-тӏэ, абы дэлэжьа ар зылъэгъуа гуэрым жиӏэжурат ар. А зэманым а кинор къыщыдэкӏам щыгъуэ яфӏэгъэщӏэгъуэну дунейр еплът абы. Арати, ар икӏи еплъу здэщысым зыгуэрым гу лъитащ. Мис а махъшэм и хъыбарым щынэсым щыгъуэ, а махъшэр яутӏыпщри тӏысащ жиӏэ. Мис абдей абы хэта артистхэм ящыщ зым мыбдеж щыуагъэшхуэ щывлэжьащ жерикӏи къажриӏащ жаӏэ. Сыт хуэдэ щыуагъэ? Хьэдисхэм къыхэщ махъшэр жиӏа? Махъшэ анэ. Мыбы хэтыр нэгъуэщӏщ жиӏа? Мы кином хэвгъэхьа. Аращи, ар фщымыгъупщэжын щхьа хъыбарыр къывжесӏэура, мыхъуамэ хьэдисхэм яхэтураӏым ар. Махъшэ хужьыр къигъэнащ, и ӏэщэ-фащэхэри къыщӏэнащ. ӏэщэу сэщ и сэ, и джатэ, мыкӏэ, бжы, и афэ джанэ, нэгъуэщӏ хужыпӏэнум мис ахэр. Нэгъуэщӏ зыгуэри, дауикӏи, къэна хъунт абы, ауэ нэхъ зи цӏэ къипӏуэ хъуну, мис ара нэхъ къыхигъэщыр мыбдежым дей. Щӏы, щӏы ӏыхьэ. Ауэди къигъэнат. Ауэ ар иджыри псэууэ уэкъфу игъэуващ, жерикӏи ара мыбдей къызэрыхэщыр. А щӏы иӏахэм щыщу къыхагъэщ щӏэныгъэлӏхэм Фэдэк жерикӏи. Журтхэм яӏыгъыу щытауэ хадэ. Мыкӏэ Хъэйбэрым дей, Хъэйбэрри а Фэдэкри зэпэгъунэгъу. Мис ахэр иӏэу щытати, уэкъфу игъэуващ жери. Мыдрейуэ къыщӏэнахэр икӏи къапщтэмэ, адрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэм хуэдэу къэна, къыщӏэна цӏыхухэм къахуэнэкъым дэ. Бегъымбархэм сыт къамыгъэнами, ар сэдэкъэ мэхъу езыр-езыру. Ауэ мы щӏым щхьэхуэу езыр дунейм тету сэдэкъэу ита, мыдрей имытауэ къэнахэри сэдэкъэ мэхъу, лӏа иужькӏэ нэгъуэщӏуи къэбгъэсэбэп хъунукъым. Ар жысӏэр а щӏы иӏам теухуауэ псалъэмакъ гуэр къикӏыжауэ щытат абы. Фатӏимэ, радиаллаху анхьэр, Абу Бэкр и дей къакӏуэри, ди адэм а Фэдэкым щыщ ейуэ щыта, ар къызэт е абы щыщ ӏыхьэ сэ къызэтыж щыжиӏэм, идауэ щытакъым Абу Бэкр. Бегъымбархэм зыри къагъанэкъым. Сэ абы и псалъэми сытекӏынукъым. Уи ӏуэхуи уи ӏыхьи хэлъкъым абы, нэгъуэщӏкӏэ сэбэп дыпхуэхъуфмэ, дыпхуэхъунщ, жерикӏи. Ар щыжриӏэм, и жагъуэ хъуауэ щыта ар Фатӏимэ. И жагъуэ ӏей хъури, уеблэмэ унэм къыщӏэмыкӏыу, мис ауэдэу и гум зыгуэр хуилъу ауэдэу дунейм ехыжащ, жаӏэ. Ауэ Абу Бэкр ауэ сытми ищӏар ищӏа, къызыхихари мес. Иужькӏэ Алий ар абы зэпсэлъэжри зэгурыӏуэжахэу щыта. Ауэ ар абы ар абы зыкӏэращӏа иджыту Фатӏимэрэ Алийрэ абыхэм хуэдэу къыщхьэщыжакӏуэ щымыӏэ хуэдэу зызыгъэувыж шиитхэм. Сытми, хьэдисым къыхэхын хуейр а ипэкӏэ къыжытӏара я псэукӏэ, псэукӏэу щытар, мащӏэ яӏэу зэрыщытар къыхэщуэра. Адэкӏэ къакӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Хъэббаб ибн аль-Арэт радиаллаху анху япэ дыдэ диныр къэзыщтахэм ящыщщ. Мис Абу Бэкр, Аммар, Билал, Сухейб сымэ я гъусэу къищтауэ аращ ар. Нэхъ пщӏэ зыхуащӏу щытахэм ящыщщ ипэ иту, мис апхуэдэу ипэ ищу диныр къызэрищтам папщӏэ. Ауэ, мис а Билал хуэдэу, Сухейб хуэдэу, Аммар хуэдэу гугъу ирагъэхьам ящыщщ а Хъэббабыр. Ауэдэу хузэфӏэкӏыу, зыщызэрыкъыщхьэщыжыни гуэри зэримыӏэм къыхэкӏкӏэ гугъу ирагъэхьа лӏыхэм ящыщщ. Мис а Умар къыдишурэ уэ уяпэ идгъэщ хъун дежым дей зыри щӏэскъым жиӏэурэ къыхишу щытащ а цӏыхухэм а Хъэббабыр. А дыркъуэ телъхэр икӏи ягу къагъэкӏыжу, абы лъандэрэ иджырикӏи а Мэдинэ къэӏэпхъуауи телъкӏэ а дыркъуэр. Хъэббабым къыжиӏэжахэм ящыщ Мэккэ сыдэсу, жи, мис апхуэдэу гугъу сехьу. Аль-Ас ибн Уаил жерикӏи а нэхъ тхьэмадэхэм ящыщ сэ сэ схуэщӏ жери сэ хуэсщӏащ. Сэ хуищӏри ирита и уасэр къызэт щыжиӏэм, къритын идаӏым. А дин зепхьэр зепхьэу уэстынукъым, жиӏа и уасэр. А диныр хыфӏэдзэжи, итӏанэ и уасэр уэстынщ, жиӏа. Арати, Хъэббабым улӏэу укъагъэтэджыжмэ, итӏанэ хыфӏэздзэжынщ, жиӏащ. А, дыкъагъэтэджыжынура, жиӏащ, дылӏа иужькӏэ дыкъагъэтэджыжынура? Нтӏэ, дыкъагъэтэджыжу щытмэ, итӏанэ къакӏуи уэстынщ, жиӏащ. Абдежым дей зыгуэр сиӏэну хъунущ, жери. Абы ижькӏэ къеха аятыр а Мэрием сурэм и кӏэм дей къыхощ ар, Афэрэӏэйтэ ллэзи кэфэрэ биаятина жиӏэ. Мис апхуэдэу ауан ӏуэхум бгъэдыхьэ. Мыбдежым дей Хъэббаб жиӏа псалъэ тӏэкӏу гу лъыфта хъун. Улӏэрэ укъагъэтэджыжмэ итӏанэ хыфӏэздзэжынщ, жиӏэ. Ар абы къикӏыр сыт? А зэманым итӏанэ диныр хыфӏэздзэжынщ жиӏэу щытмэ, ар жыӏэкӏэ тэмэм. Абы къикӏыр сыт? А? Зэи хыфӏэздзэнукъым жиӏэурэ ара? Ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Зэи хыфӏэздзэнукъым жиӏэурэ. Лӏо къиӏуэтэжыр мыбдежым дей Хъэббаб. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу хиджрэ тщӏа, жи, Мэдинэ дыӏэпхъуэу. И гъусэу тщӏащ, жеӏэ мыбдежым дей. Ауэ дэ зэрытщӏэмкӏэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусар хэт хиджрэ щищӏым? Абу Бэкр. Нэгъуэщӏ зыри и гъуса? Нэгъуэщӏ зы лӏы и цӏэ къыхагъэщ, Амир ибн Фухейрэ, жаӏэ. Ари и гъусауэ хужыӏэнущ ар икӏи. Амир ибн Фухейрэ. Амир ибн Фухейрэр ар мис а бгъуэнщӏагъым деж зыщагъэпщкӏуам щыгъуэ мэл игъэхъуу абдежым дей гъуэмылэ а Асма Абу Бэкр и пхъум хуихьа иужькӏэ, е Абу Бэкр и къуэ Абдуллах кӏуэуэ къекӏуэкӏ хъыбарыр ялъигъэӏэсу къыӏукӏыжа иужькӏэ, мэл блихути-тӏэ, абдежым де ар шхын гуэри яхуэхъут, итӏанэ я гъуэгури, я лъагъуэри хигъэгъуэщэжт. Мис ауэдурэ сэбэп хъууэ щыта. Мис абы къыхэкӏкӏэ хьиджрэм щыгъуэ ари игъусауэ ябж Бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам. Ауэ нэхъыбэу зэращӏэр Абу Бэкр. Сыт хуэдэу мыхъуами, аитӏура къыхэщыр, модрейхэр игъуса. Нтӏэ, дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Дригъусэу тщӏащ, жиӏэ. Дэ и унафэкӏэ тщӏа, сэ псоми, псоми тщӏа, жиӏэу мис ауэдэу. Щӏэтщӏа мыращ жерикӏи, Алыхьым и дей къикӏыжыну псапэм, къыдитыжыну псапэм дыщыгугъыу тщӏащ, жеӏэ. Ани дыгугъыу жиӏэура? Армырауэ и щхьэр абыкӏэ иӏэтыну е дэ нэгъуэщӏ ди гум илътэкъым жиӏэу, ауэдэм хуэпхьыфынукъым. Абы ипкъ иткӏэ Алыхьталэм псапэ къыдитыжыну къытехуащ. И жыӏэкӏэ плъагъурэ? Къытехуащ. Ар къызыхихыр ауэдэ жыӏэкӏэ дыдэуи Къурӏэным итщ ар, Алыхьталэм езым зытригъэхуэжауэ. Сэ къалэн зыщызощӏыж, апхуэдэу фыӏэпхъуэмэ, псапэр къывэстыжыну, жиӏэу. Арати, къытехуа щӏыжиӏэр ара? Къытехуа, ауэ псапэм ӏэджи къокӏ, псапэр ахърэтым къыщитыжыну псапэр, дунеягъэкӏэ абы пэкӏуэну гуэр, псом хуэмыдэу хьиджрэ, гъэзэуат сыту щытым дей, абыи мис мыр пэкӏуэу, жиӏэу къаритыжыну къигъэгугъауэ. Иджы мис ауэдэу дежьа ди псапэри Алыхьым и дей щыӏэщ, ауэ зи псапэм щыщу зыри зымышха къытхэтщ дэ, къызыӏэрымыхьэжа. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, а дунеягъэм щыщу къыдитыну Алыхьым дыкъызэригъэгугъуам щыщ зыри дэ къытӏэрымыхьэу Алыхьым и пащхьэ ихьэжа къытхэтщ, жиӏэурэ. Ауэ нэгъуэщӏи къытхэт. Сыт хуэдэ къытхэтыр? Къытхэтыр дунеягъэм щыщи къызыӏэрыхьэжу зышхар, жери. Иджы мис а зыри дунеягъэм щыщу къызыӏэрымыхьахэм ящыщ Мусхьэб ибн Умейр, жери къыхегъэщ. Ар Ухьудым щыгъуэ жиӏа хэкӏуэдати, цы, цым къыхэщӏыкӏауэ зы фэилъхьэгъуэ гуэр арат, жи, абы иӏэ нэгъуэщӏ зыри иӏэххэтэкъыми, щыщӏэтлъхьэм щыгъуэ, Хурикъутэкъым, жи, ар джэбыну. И щхьэмкӏэ тӏэкӏу дэтхьеймэ, и лъакъуэр къыщӏэщт, и лъакъуэмкӏэ къетхьэхмэ, и щхьэр къыщӏэщт. Арати, бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и щхьэм нэхъ щӏэфхъумэ, жерикӏи, и лъакъуэр нэхъ къыщӏэщу, и лъакъуэм дей изхъир, жерикӏи, удз лӏэужьыгъуэ гуэр щыӏэ, мэ дахэ къыпихыу, мис ауэдэ тефлъхьэ, жери, мис ауэдэу щӏыдигъэлъхьауэ щытащ, жерикӏи. Мис ар. Иджы ар нэхъ зэпкърыхыжауэ. Мыбдежым де сахьабэхэр хьиджрэ зыщӏауэ, акӏэ гъэзэуат зыщӏауэ щытахэр гуп-гуп ипщӏыкӏ хъуну. Зы гупыр мис а мылъку куэд къарымыхьэ ипэкӏэ муслъымэнхэм дунейм ехыжахэр. Абыхэм ящыщ Мусхьэб ибн Умейр. Зы гупыр иужькӏэ нэхъ нэхъыбэ яӏэ щыхъуам дунейм ехыжахэр е псэуахэр жаӏэ. Мис абыхэм, мис ахэри ӏыхьэ ӏыхьэ ипщӏыкӏ мэхъу. Мис а иужькӏэ мылъку къаӏэрыхьа иужькӏэ псэуахэр. Зы гупым къаӏэрыхьа мылъкур зырикӏи зэрамыгъэӏуу занщӏэу яту, дыхуейкъым, къыдэвмыт е къыдэфтар модрейм ефтыж, жаӏэу мис апхуэдэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏахэр. Абыхэм ящыщщ Абу Зэр. Абы зыри имыӏэу, зыри зримыхьэлӏэу, зыри и унэм иримыгъэлъу мис апхуэдэу щыта Абу Зэр. Зы гупым нэхъыбэ къаӏэрыхьа, нэхъыби яӏэ хъуа, унэӏутми, зэщынэгъуэщӏми, сытмикӏи, ауэ егъэлеяуэ ауэдэу щыттэкъым. Абыхэм ящыщщ Ибн Умэр жаӏэ. Ибн Умэри мылъку хъарзынэ иӏэу щыта, ауэ емыгъэлеяуэ. Аргуэру зы гуп мылъку къаӏэрыхьауэ, а къаӏэрыхьахэри ягъэбэгъуауэ, ауэ абы щхьа къэмынэу я къалэнри а мылъкум теухуауэ ягъэзащӏэу щытауэ. Абыхэм ящыщщ Абдуррахьман ибн Ауф. Мис а етӏуанэмрэ ещанэмрэ. Мис а Ибн Умэр и щапхъэмрэ Абдуррахьман и щапхъэмрэ ара мыбдежым дей Хъэббаб зи гугъу ищӏыр. Дунеягъэм щыщу къаӏэрыхьауэ ар яшхыж жыхуиӏэр. Мис ауэдэ зэрызэпкърахар. Мыдрейуэ Абу Зэр е абы япэ ита Мусхьэб ибн Умейр сымэ адрейм хеубыдэ. Зыри дунеягъэм щыщу къаӏэрыхьакъым жери. Хьэдис щыӏэ, мис ауэдэу гъэзэуат зыщӏахэм къелрэ псэууэ къекӏуэлӏэжрэ абдежым де а гъэзэуатым мылъку гуэри къащыӏэрыхьауэ щыщытмэ, я псапэхэм щыщу и ӏыхьэ щанитӏыр къаӏэрохьэж жерикӏи. Яни дунеягъэкӏэ къарет. Абы къикӏыр сыт? Ахърэткӏэ къаритыжынур нэхъ мащӏэура? Ахърэткӏэ къаритыжынур нэхъ мащӏэура? Мис абы къыхэкӏкӏэ, мис а Абу Зэрри нэгъуэщӏхэми А мылъкухэм, мылъкум щыщ къытӏэрымыхьарэт, псори ахърэтым къыщынарэт, жаӏэу мис апхуэдэ гупсысэ яӏэу щыта. Е я псапэр нэхъыбэ хъун щхьэкӏэ, е я хьисапыр, хьисэпыр нэхъ мащӏэ хъун щхьэкӏэ, жаӏэ. Мис а зыри къызыӏэрымыхьэжу дунейм ехыжахэм ящыщщ Мусхьэб ибн Умейр. Мусхьэб и хъыбар зыщӏэ Къыфхэт хъун, дауикӏи. Сыткӏэ зэрыфцӏыхур Мусхьэб? А? Нтӏэ, щӏалэу дунейм ехыжа? Итӏанэ? Къулейуэ атӏэ щыта? Мадинэ Къурӏэнкӏэ дауат зыщӏахэм ящыщщ. Япэ дыдэ Мадинэ дэсхэр иригъэджэну ягъэкӏуар ара? Итӏанэ сыт? Теплъэ дахэ иӏэу щыта. Ар дэнэ къипха? Зэрыкъулейм щхьа? Хьэмэрэ къыхэщу пщӏэрэ? Нтӏэ, абы нэхъ тыншу, нэхъ гъэфӏауэ хужыпӏэну мис апхуэдэу дэса яхэткъым, жаӏэ Мэккэ щӏалэ дэсахэм. Япэ дыдэ диныр къэзыщтахэм ящыщщ, мис а ансархэм ящыщу, мис аль-Акъабэ аль-Ула жыхуиӏэм и дей зыщызэгурыӏуам дэ укъэдгъэпэжынущ, жаӏэу мис апхуэдэу щызэпсэлъам щыгъуэ игъакӏуэри Мадинэ цӏыхухэр иригъаджэу дэса, иужькӏэ нэхъыбэ щыхъум зэгурыӏуапэхэр итӏанэ хьиджрэри нэхъыбэу ящӏу щӏадза. Ухьудым щыгъуэ хэкӏуэдауэ ара мыбдежым дей ар къызэрыхэщыр? Абы и мызакъуэу Хьэмзи хэкӏуэдауэ щытат абы, ара? Мис а тӏури игу къигъэкӏыжу Абдуррахьман ибн Ауф гъыуэ и нэпсыр къыщӏэжу мыхэр жиӏэу щыст жерикӏи къыхощыж ар. Шхын къахьри къыхутрагъэувати, къыщиудри гъащ Абдуррахьманыр. Хьэмзэ жиӏа, мис апхуэдэу яукӏ хэкӏуадэри. Зыкӏуэцӏытлъхьэн зы джэбын кӏапэ фӏэкӏа димыӏэу, ауэдэу щӏэтлъхьащ, жиӏа. Мусхьэбри абы щыгъуэ хэкӏуадэри, ауэдэ дыдэу, мис а мыйдэ къызэрыхэщам хуэдэу щӏэтлъхьа, дэ ди псапэр дунеягъэкӏэ тшхыжу дунейм дыкъытемынауэ пӏэрэ, жери гъыуэ щыст, жи Абдуррахьман ибн Ауф. Зэрыжыфӏауэ, Мусхьэб мис апхуэдэу тыншу зыхуей хуэзэу къэхъуа щӏалэт ар. Алий къеӏуэтэж. Журт гуэрым жиӏа, Псы псыкъуийм къыхуисхыурэ а къисхуа пэгун къэскӏэ хъурмэ хъурмэ къызиту мис апхуэдэу хъурмэ хьэдзэ къызиту къыхуисхщ абыжым икӏи ар зэфӏэкӏа иужькӏэ мэжджытым сыкъэкӏуащ, жиӏа. Мэжджытым сыщӏыхьэри, абы сыщӏэсу Мусхьэб къыкъуэкӏащ, жиӏа, дыжауэ, зыхэдыжыхьауэ щыгъын тӏэкӏу щыгъыу, жиӏа. Абы нэхъ гъэфӏауэ Мэккэ дэса щӏалэ щыӏэтэкъым, жи. Арати, ар къилъагъущ, алейхи сэлату уэсселами, ар зыхэтари игу къэкӏыж, иджысту зэрыщытри, зэрыщытри зэригъапщэри, и нэпсыр къекӏуат, жаӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Къекӏуэри мыр жиӏащ, Иджысту фызэрыщытыра, жиӏэ нэхъыфӏыр, хьэмэрэ иужькӏэ зэман къакӏуэу фи фи лыри гъэвауэ, гъэжьауэ, щӏакхъуи абы и гъусэу телъу, ауэдэу къыфхуахьу щыхъуам и де нэхъыфӏыр. Дэтхэнэра нэхъ къафщтэр, жери къоупщӏ. Арати, дэ жытӏащ абдежым дей кърихьэлӏахэм. Ауэдэу хъумэ нэхъыфӏу къыщӏэкӏынщ, жытӏащ. Яни шхын гукъеуи нэгъуэщӏи димыӏэу, гьибадэтым нэхъ детауэ дыхъуу щытмэ нэхъыфӏ, жаӏащ. Хьэуэ, жиӏащ, нобэ фызэрыщытыр нэхъыфӏщ апхуэдэ зэманым нэхърэ, жери. Абы щытмэ, мис ар къыфӏэрыхьу щытмэ, зыр зым фефыгъуэжыну, фыгъуэр фи зэхуакум къыдыхьэну, зыр зым жагъуэу флъагъуу фыхъуну, зыр зым фыкӏэлъымыкӏуэжу фыхъунущ, жери жиӏащ. Мусхьэб мис ауэдэу гъэфӏауэ къызэрыхъуар нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи гугъу иригъэхьыжауэ щытащ, жерикӏи къыхагъэщ адрей сахьабэхэм. Сэгьд ибн Малик дэ жиӏа езыр хьиджрэм ипэкӏэ гугъу гуэр дехьмэ къыттехьэлъэт, жиӏа. Иужькӏэ а хьэлъэр куэд хъум хъуурэ десэжащ, десэжри зыри къытфӏэмыӏуэхужу дыхъуащ, жери. Ауэ Мусхьэбыр ауэдэтэкъым. Мусхьэбыр мо гъэфӏауэ къызэрыхъуам щхьэкӏэ мо гугъуехьым щыпэщӏэхуэм ӏей дыдэу гугъу иригъэхьащ ар. ӏей дыдэу гугъу иригъэхьа, уеблэмэ зыри емызэгъыу, земыкӏуэжыфу дэ ди дамэм тетлъхьэрэ къетхьэкӏыу мис ауэдэу къытхуихуащ ар. Ар щӏыжиӏэр мис а уи щхьэкӏи, уи бынкӏи, нэгъуэщӏкӏи мис ауэдэ ӏуэхухэм ухуэхьэзыру ущытын папщӏэ. Умар и псалъэуи къаӏуэтэж ар. Тӏэкӏу пхъашэу зевгъас, щабагъэм зевмыгъас. Дунейм зехъуэж, сыт щыгъуи а иджыпсту бгъуэтыр бгъуэтынукъым, пщэдей нэгъуэщӏ хъункӏэри хъун, нэгъуэщӏ хъумэ гугъу фехьыжыну жиӏэу мис абы къыхуриджэт. Куэд ар, Исмел? А? Къэувыӏэжынуӏэм жыпӏэ си гугъэм. Зи цӏэ ипэкӏэ къыхэща Сэхьл къиӏуэтэжа зы хьэдис кӏэщӏу ар жытӏыжынси, нобэ абыкӏэ зыхуэтщӏыжын. Сэхьл ибн Сэгьд, радиаллаху анху, къеӏуэтэж бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Дунейр Аллаху Тэхьэлам и дей аргъуейм и дамэм и уасэу щытатэмэ, цӏыху джаурым зы псы ӏубыгъуэ иригъэщӏынтэкъым, жери. Мис а хьэдисым. Аргъуейм ирегъэщхь, аргъуейм и закъуэкъым, атӏэ аргъуей зи цӏыкӏуагъым и дамэм ирегъэщхь дунейр. Яни егъэлеяуэ мыхьэнэншэ, егъэлеяуэ пщӏэ иӏэкъым, жиӏэурэ. Апхуэдиз и уасэтэмэ, апхуэдизу мащӏэ пэтрэ ар и уасэтэмэ, мобы ӏуигъэхуэнтэкъым, ӏуигъэхуэнтэкъым зы псы ӏубыгъуэ. Абы щытмэ, джаурыр, Алыхьыр зи фӏэщ мыхъур, Алыхьым и бийуэра? Алыхьым и бийм, бийм-тӏэ хуащӏэкъым, пщӏэ зиӏэ гуэр ираткъым. Ауэ абы къыщриткӏэ пщӏэ имыӏэурэ абы, пщӏэ имыӏэурэ абы ирит. Ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Аргъуей жыхуиӏэр хьэрыпхэм куэду яӏэщ ар, аргъуейр щапхъэу къахь цӏыкӏунитӏэ, мыхьэнэншэ жыхуиӏэр къыхрагъэщыну. Езы Къурӏэным уеблэм итщ ар, дэнэ дей аргъуейм и хъыбар здитыр. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлэ, Аллаху Тэхьэлэ щоукӏытэ абы. Аргъуей пэтрэ, аргъуей дыдэри щапхъэу къихьыну жерикӏи. А? Пэж. Аргъуейр гъэщӏэгъуэну нтӏэ, дэ адыгэм тщӏэкъым диӏэми. Диӏэ аргъуейр щӏыпӏэ дей щапхъэу къахьу. Жаӏэт? Аргъуейм доувэ жыхуиӏэр. Нтӏэ, ар икӏи щапхъэ жыпӏэ хъуну, зыри ӏуэхум химыгъэщӏ пэтрэ бэлыхь лажьэ цӏыхум закъыщигъэхъуну. Аргъуейр нэхъ цӏыкӏу дыдэу Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏахэм ящыщщ, нэхъ зэран хъухэм ящыщщ, ара? Нтӏэ, зэрыдзакъэри къыумыщӏэу. Аргъуейм теухуауэ мис а Къурӏэным къыхэща щапхъэу къехь жыхуиӏэр. Аргъуейр къыщӏихьар жаӏэ абдежым дей. Аргъуейр мэжэлӏэхукӏэ мэпсэуф жаӏэ, ауэ и ныбэ из хъумэ малӏэ жаӏэ. Куэдыӏуэ ешхри, абы егъалӏэ. Абы ещхьщ мис а дунейм дихьэх цӏыхур. Аргъуейм, аргъуейр щапхъэу къихьу хьэдис. Къемэт махуэм цӏыхушхуэ, пшэрышхуэу Къашэнущ, къахэкӏыну цӏыхухэми, аргъуейм и дамэм и къишэч хуэдиз къимышэчу, ауэдиз къимышэчынущ. Яни езыр ин пэтрэ мыхьэнэншэщ. Абы къикӏыр езы цӏыхухэри яшэчынура къемэт махуэм. Ара, лэжьыгъэхэм и мызакъуэу езы цӏыхухэри яшэчыну ауэдэу къокӏ. Нэгъуэщӏ зы хьэдис цӏыхум Тхьэ щиӏуэм и дей. А и тхьэрыӏуэм аргъуей дамэ хуэдиз пцӏы гуэр хилъхьэу щытмэ. Мис ар бжьыгъэ фӏыцӏэу, ӏэпапӏэу и гум къемэт махуэхукӏэ темыкӏыжыну къытонэ, жи. Мис апхуэдэу а закъуэр. Ар мащӏэу щытмэ, апхуэдиз нэхъыбэ щымэ, пцӏы защӏэмэ-щэ, тхьэ зэриӏуэр. Адэкӏэ къыпэщылъыр-щэ. Аращи, аргъуей гъэщӏэгъуэну куэдым и дей къыхощ зыгуэр щапхъэ къыщахьынум и дей. Хьэдис къудсии щыӏэ, сэ къэзгъэщӏам хуэдэ къигъэщӏэн и гугъэу къэувам нэхъ лей зезыхьэ щыӏэщ, жерикӏи. Иӏэт аргъуей нэхъ мыхъуми кърегъащӏэт. Е сыт тес? Нэхъ цӏыкӏуу щыт аргъуейм нэхъ. А? Хъумпӏэцӏэдж, зэррэ жыхуиӏэра? Хъумпӏэцӏэджыр япэ дыдэ дунейм къыщытехьам дей цӏыкӏунитӏу зэрыщытым, мис апхуэдэ кърегъэщӏ, жерикӏи. Аргъуейм и щапхъэ-тӏэ а ипэм къыхэщар, а Зэмэхъшэри усэ къигъэнахэм щыщ жысӏэрикӏи, Я мэн яра мэддэл ба'уди джанахьэха жиӏэ. Нэшиду жаӏэ жыза, ар къыфхуэщӏэжаӏым, фэ нэшидыр зымыгъэтэмэмхэм фащыщу къыщӏэкӏын. Аргъуейм и дамэр зэриукъуэдийр. Жэщ нэхъ жэщ нэхъ кӏыфӏ дыдэм и дей, а жэщыр щынэхъ кӏыфӏ дыдэм дей, а и дамэр зэӏуихыурэ зэрызэхуищӏыжыр уа зылъагъу, жиӏэ. Уа зылъагъу, жерикӏи кърегъажьэри. Абы и мызакъуэу аргъуейм и кӏуэцӏым ит лъынтхуэхэр зэрызекӏуэр, абы лъы итхэр зэрызекӏуэр, абы и къупщхьэм хэлъ, абы и кӏуэцӏым илъ лыри зылъагъу, куцӏыр зылъагъу. Ауэдиз щэхур зыщӏэ, я Алыхь, си гуэныхь блэкӏахэр къысхуэгъэгъу, жиӏэу дахэ дыдэу зэхэлъщ ар. Ар нэшиду зыгурывмыгъаӏуэу, усэ къудейуэ къызгурывгъаӏуэу феджи, феплъ. Ара хьэдисыр мис апхуэдэу абы и уасэтэмэ дунейм мо псы ӏубыгъуэ дыдэри иригъэщӏынтэкъым. Атӏэ дунейм Аллаху Тэхьэлам дей пщӏэ щимыӏэурэ дунейр езыр езыр щыӏэну, езым пкъы гуэр щӏэту ауэдэу ищӏакъым, атӏэ нэгъуэщӏым и щхьэусыгъуэра дунейр, нэгъуэщӏыпӏэ дрикӏуэнура? Мы дунейм и дей псори щызэхэкӏыу Алыхьым ищӏа, атӏэ нэгъуэщӏыпӏэ дей щызэхэкӏынур иджыпсту. Лей куэд мы дунейм къыщокӏуэкӏ. Зыри къащымыщӏауи, зыри къалъэмыӏэсауи куэд дунейм йохыж, а лей зэрихьауэ, ауэ икӏи и щхьэм зыри къримыкӏуэжауэ. Ахэр Аллаху Тэхьэлам ӏэщӏэкӏыну, ауэдэу я ӏуэхур къэнэну ар хьэдэгъуэдахэ, Аллахь Тэхьэлам апхуэдэ фӏэпщыныр икӏи ауэдэ хуэбгъэфэщэнри, ахэр ӏэмал имыӏэу кърашэлӏэжын хуей. Мыдкӏэ зи гъащӏэр цӏыхуфӏу, псапэ защӏэкӏэ зыхьауэ, лей цӏыхум иримыхауэ, абырэ модрей езым леишхуэ къытехьауэ, абыи а и лейм теухуауэ зыми жэуап имыхьыжу, ари щыӏэн хуей. А закъуэм фӏэкӏа мыхъуауэ щыту щытмэ, а къемэт махуэр щыӏэн хуей. Аращ нобэкӏэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, ар икӏи псапэ фхуищӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд уалхьэмдулиллахи раббил аламин. Зы упщӏэ хъуну пӏэрэ атӏэ? А нобэ зи гугъу пщӏам теухуауэ нэшид а жыпӏэри тӏэкӏу иджыпсту сригъэгупсыса. Адыгэ уэрэдыжь сыт жаӏэурэ урохьэлӏэ. Адыгэ уэрэдыжьым теухуауэ, итӏанэ иджыпсту жаӏэ уэрэд дыдэу, ауэ макъамэ щӏахри кърагъауи зэхыбох псалъэм щхьа. Уеплъмэ, макъамэ щӏэткъым, ауэ купщӏэ тэмэм иӏэм, смыслым делагъэ хэмылъмэ, ауэдэхэр уедаӏуэ хъуну щыт, хьэмэрэ абыхэми ухуэсакъым нэхъ. Ину макъкӏэ жаӏэу усэ. Аращ, зи, ара, ара. Усэр усэ къудейуэ къэнэжу ара? Усэ къудейм хуэбгъэкӏуэжу щытмэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым езы дыдэм зэзэмызэ зыгуэр щыжиӏэ щыхъу щыта. Къыджеӏэт жаӏэу усэ жригъэӏэу щыта. Аращи, и мыхьэнэр тэмэммэ, и купщӏэр тэмэму щытмэ, хъуну ара, кӏэщӏу ара? Макъкӏэ жиӏэмэ-щэ, моуэ зэпиш сыт, хьэмэрэ ауэдэ? Зэпишми, зыгуэри зэпишынщ абы-тӏэ. Ауэ, мис а цӏыхубз, цӏыхубз макъыу пӏэрэ, хьэмэ цӏыхухъу макъыу пӏэрэ, жигъыӏэу. Нэгъуэщӏ гуэрхэм уригъэгупсысу, губзыгъагъэ гуэрым уримыгъэгупсысу, делагъэ гуэрым уригъэгупсысу, абы нэсамэ, ар дауикӏ ар нэгъуэщӏ. Мыдрейм зы гуэр щӏэмыту зэщрэ, макъ гуэр щӏэмыгъуу щытмэ, мыхьэнэ иӏэжкъым абы. Алхьэмдулиллахи.